Ini kalian kan pacaran nih, panggilannya apa nih? Capap Cami. Capap Cami, apaan tuh? Cayang papap, cayang mimi. Astagfirullahalazim, istilah a nan kalian buek lego. Capap Cami, cayang papap, cayang mimi. Eh, pulanglah kalian lah. Pulang lah lah. Aleh kasu bakeh karai kalian tadi belum keriang diampai lah doh, ha. Pulang lah lu lah. Lu udah pacaran berapa lama sih sama dia? Udah sebulan dong. Oh, udah sebulan. Iya. Kalian nama panggilannya apa sih? Umi Abi dong. Oh, Tuhan. Baru 1 bulan, panggilannya Umi Abi. Den lah 15 tahun. Ndak ado panggilan sayang doh. Eh, lah kalah lah den pado kalian, ah. Iya, ini kan kalian pacaran, nah, panggilannya apa? Ayah Bunda. Patang ko Capap Cami, sudah tu Umi Abi, kini Ayah Bunda lai. Iyo nan ka lamak di kalian je nyo ya. Nan pitih balanjo mintak jo ka induak baru nah, nan gaya lagi iko lah modelnyo. Udah berapa lama pacaran? 1 bulan. Oh, 1 bulan. Panggilannya apa? Bunda. Eh, tu ma nan betul sebenarnyo ko, ha? Ayah Bunda atau Umi Abi? Baa kok ndak kompak kalian baduo, ha? Ah, ndak gitu doh. Pulanglah kalian ka rumah kalian sorang-sorang lu. Ah, tibo di rumah, tuka pempes kalian yo. Karai je belum luru doh. Lah ka ba Umi Abi, Ayah Bunda lo nah. Oi. Eh, ndak dapek nan ka disabuik dah tu.